The last step experience, nigga. That man is here. Bon nochi tur hende, welcome back riba otro episode di Costa Hot, e show mas hot di Caribe. Manera bo sa den intro nos a tuma inspiracion di Hot Ones. Kiko esaki men? Cu tanto e guest, manera e host, ta bay dal dies hap di chicken stripsnan di KFC. Cu cada hap e ta bira mas pica tanto e saus y e preguntanan. Nos kier a mix things up un tiki, nos actually ship in mitad di e sausnan di e show Hot Ones hunto cu Post Aruba. E otro mitad nos a cana drenta Seamark y nos a gara te de laatste nos saus di pica cu nos por a haya. Y awoki nos ta bay wak si nos guest di awe ta wanta e heat si of no. Awe nos tin cu nos Achmie Versprey aka Big Reckless! What's goody? Ki tin man? Nos ta man, nos Ey, ta. bo, bo ta guest mas confident ku mok den stoel ei nan, ma Ah, no, ma hey, danki, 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 danki. Esei ta un koko a mane yuda mi yega hopi leu den bida, no? Mi Bo confidence? confidence, si, si, Si? si, real. Di bia mi ta mane over, bo sa, but e ta dimas, pero te ainda tene bo control. Pero abo bisa mi ku bo wak hot ones No, sowieso. mi koki ta slapa mi, Mauro, ban serio, Bo, bo no si. tin miedu di de bomber? Niun tiki. Ok, ban pa hap number un. Hap Of number no un tin saus. Ta e extra spicy zinger di KFC. I know. Ta gewoon chill, mi ta cuminsa suave. Mi no worry pa bo. Semper eigenlijk ora bo ta dal un burger no, bo tin cu dal e gewoon mane boca abou, right? Let me tell you what, all the flavor ta mane net kinana, right? So ora bo dal e first bite, bo ta get everything at once. E ta un science. Abo ta haci cu tur burger cu bo dal? Boca abou? Yo ta pensa dal un review pa mi. Not spicy at all. Mi a mester ora nan bai marinate it, no, mi ta traha na KFC no ke men. Ora ku bo bai marinate this thing, nan ta bisa bo ta suppose usa un paket. Usa dos. Usa dos! Ey, ey, di bera bo ta traha na KFC? On God in heaven. Drop un, sa ta off script, drop un un secret of algo ku bo por bisa nan. Pone bo firma NDA ora bo traha nan of no? Por ta, pero mi ta kòrda. Awor si bo no ta kòrda por ta en pasa. Kiko ta kiko ta algo di di kushina ku lo ta interesante pa hende sa? Ah, tur e kome ta bini den packaging. Mane tur e e seasoning. Pero ami por hasié pa bo. Dis laga sa, mi mi ta private chef tambe, no? Ay, por ta mi ta kòrda e parti di bini den package. Just No. Despues di KFC ta sponsor. Pa mi ku nan galiña ta fresh tur no mi sa. No, nan galiña ta fresh si. Nan galiña ta real chicken. Mi por bisa bo esei. Hopi hende ta kere tambe like fake chicken of so, pero ta real chicken. Ami da, mi mag dal un hap mas? Sea, ora nos kabi graba bo por kab'é tambe. No. All good, dibe ta. Pregunta number un, di unda e nomber Big Reckless a sali? Big Reckless tabata na aña ongeveer 2014 asina, mi a kabi kuminsá EPI, topa mi den Party Brown. Awor toevallig Nos tur ta biba banda di otro, kende nos tur ta bisiña, toevallig no. Nunka yiu a yega aniki ever. Topa ku nan, nos tur ta bisiña. Nos a kai huntu, temponan ya tur hende tabatin crew no. La Familia, System Vibes, we needed a name. Nos tabata domina kaya tempo ei no, tempo tin subi kaya hasi fastioso no. Roekeloos. En ahí cu a cuminsa nos ta act roekeloos, you know, not not advisable, no, don't do ever do that, no ta leuk. Pero sea, roekeloos, despues nos a end up na reckless. El a bira reckless, the whole gang ta yama reckless, en ami ta djis big, big reckless, you know, kinda. Anto despues pa kies pa usa nomber ora bo canta sowiso? No, wak e pasa, no, na explica bo con, Mauro. Ma e ki botro auto un biaha, no. Anto mi a graba mi mes while mi ta upside down, right? Porque mi bo no ni sali fe auto prome, boca abou. At all, boca abou. Mi ta graba mi mes, right? Anto den full e video mi ta kere bisa, ey, it's Big Reckless, mi ta bon en everything. Anto hende nan ta mane, no, esei ta bo nomber awo, Big Reckless. Dje nan, nan boom, nan la stick. Ya, apart di bolter auto, kua ta pari kos mas ku bo a hasi ku tabata e most reckless things nan di bo bida? Bo tin mas storia apart di bolter auto? No mag bisa kon e riba e Bo show no mag, aki, no. e show aki, bo mag bisa palabra mal, bo mag bisa tur kos. Sponsor tur kos, sa kon? No, mi ta bon mucha sua, mi ta bon mucha, mi ta hasi nada reckless mas. Niun ku bo ke disclose? No man, no man, no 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 no. Pero ami ta super great ku spice no. Ok, cool, cool. Yep. Mm. Wah, manera mi a bisa den intro, mitad di nan nos a kumpra lokal. Pasobra si, nos a kumpra full e box di Hot Ones, pero nos ke traha ku kompania lokal tambe. Of course. Anto par di nan, ami actually no a purba prome ke show aki. Dus manera esun e ku abo mester dal, mi a gusta el basta. Ku abo tin, pineapple of mango? Pineapple. Bon. First time mi ta dal e, hopi bon. Hopi bon, traha akinan. I love Aruba heat. Ami tambe gusta Aruba su heat no, leu leu. So tin bia ta bira un tiki di mas. Pero e ta bon, sa ki ta pasa bon? Pasa bon smak tambe ho. Wak awor bo no kier a disclose kiko ta pari kos reckless ku bo hasi, pero kina mi ta pidi bo disclose pari kos ei. Kiko ta un fun fact ku kasi niun hende no sa di bo? Fun fact ku kasi niun hende no Of un sa reckless di. fact si bo kier ta. Ey, bon, bon pregunta sa. Bo ta haya? A mi ta basta basic ainda, pero. Sa, pero wani ki tu fun fact ku hende no sa di mi, oh lo. Tur kos bo ta pone online kaba? Mi sowieso ku no, toch? Tur kos. Hopi kos mi no ta pone online. Mane mi nomber of zo, mane hende no sa mi nomber. Abo no sa mi nomber. Agmir. Serio mi nomber. Agmir no ta bo nomber? No, like no. Hale mic un tiki mas cerca. Ablief? Hale mic un tiki mas cerca. Agmir no ta bo nomber? Agmir, Agmir ta un parti di mi nomber, pero Agmir no ta mi nomber si no. Ki bo nomber ta? Mi nomber ta Jean Chris Agmir. Jean Chris Agmir? Si. Dus Agmir kaba ta un nickname, dje bo bai pa. Korekto. Pick reckless ku ta otro. Agmir ta un nickname paso Jean Chris Agmir, bruh. Come on man. Bo tin un bo tin un middle name of no? Esei mi mama, mi middle, mi tin cuatro middle names. Drop nan. Full e nomber. Jean Chris Agmir Abreu Roshir Eviar Musnir. Damn. Vespri. Vespri. Damn. Anto kon bin pa kies net Agmir, bo ta tin ocho pa kies for dje. That was a good joke man. Mi tin un ruman grandi, su nomber ta Jean Chris Jair. Ah, ok. Basically the same thing but still not. Anto nan ta yama e Jair, anto ami Agmir, that's the last part of the name. Esei e ta. Basicamente. Ey, mi nunca. Anto ya, e nomber largo ta mi mama ta yama grite koe, o sali mane when you're in E ta trouble, grite no? koe? When you're in trouble, ke men e kamber ta sushi, anto bo ta pafó. No por. Jean Chris Agmir! Jean Chris Jair! Ful e bario sa kaba, ayo. Bo sta den problema. Hun, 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 hun e papel mane si bo ta bo mama oki los ful e nomber den un grita pa mi. Jean Chris Jair! Jean Chris Agmir! Come home! Now! Oh shit. Bo sa Ba lubida hoder. e saka e galiña for e freezer man. Bo sa hoder man. Bo sa hoder. Nan sa. Tur hende den bario sa. Mi mama ta the most feared woman on the block. Tur hende sa man. Algo no ta hasi. Of nos a bai leu den bario sin bisa mi mama riba bais. Ahi mi mama ta kore nos sali ta polis den bario. Zzz! All the blocks. Tur e kayanan. Balanta ki nan semper. Si, di Aruba mi ta, di Mabon si. Ariba, Mabon. Shout out to Mabon. You already know. Mhm. Next. Esaki bo conoce sowieso. Mm. One of my favorites, man. Abo ta come pica hopi? Of no? Yes and no. Yes and no. Mi ta come basta pica. Shout out to Poffertjes van Pofferdooi. E señora. Premel, sowieso. Premel. E no ta come nada sin pica no. E por ta un pan. El a bisa mi ke ta cushina bon, bay purba comida di dje, ha? Mi por bisa ta cushina miho cu mi mama paso bo sa mi mama ta mi mama pero e ta e ta Bo a bisa ora bo ta gourmet. cushina toch? Ami? Sowieso mi nunca ta muri hamber. Kita bo best dish? Bo ke impress un chick bo ta trece cas cu a ta ki bo ta cushina p'e? No, depende ki e gusta no. Si e gusta un cos mi ta cushina esey. E bisa bo mi ta come tur cos. Ki bo ta Esey cushina no p'e? por, mi ta bisa ya juffrouw. Bo no por come tur cos pasobra esei no ta riba e menu. Bo tin cu specifica kico bo kier di berdad, anto e ora ei nos ta go from there, no? Tin cu bisa mi si bo gusta mane un por ta un chick cu gusta curry chicken, no? Curry chicken, sla. No mane esun di tanchi. Tanchi. Next time I got you, you gotta, gotta cook the curry, no? But you cook the curry, you have to cook the curry. Pero, o sea, no si e gusta un pasta Alfredo, of e gusta un whatever. I got it. Si, G, I got it, I got it. So far, so good. Hey, kiko a pone bo kuminsá den muzik in the first place? Backstory. Ami ta, now G, ami ta ni hasi muzik, mi sa bera so. Bo ta kanta durante karnaval? No, mi ta hasi muzik, mi ta tuma muzik na hopi serio, mi stima muzik. Muzik ta, ami no por sin muzik, mane. Tur ora mi wak un hende, prome kos mi ta pensa of di tres kos, mane ta ki muzik hende aki ta skucha, mane. You know? Mi tata ta hasi muzik, tata ta legend den karnaval, Easy B, shout out to Easy B, shout out to Tsunami sowieso. Galloway, Daddy Bass, mi ruman grandi Buddy Love, ke men full full Easy Z, mi ruman muhe, tur full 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 famia ta den muzik. Ke men Buddy ta bo m'a ruman? krese, Buddy Love grandi, sa mi ta mi ruman grandi. E ta Jean Chris Jair ku mi ta papia di dje, e ta mi ruman Mi no grandi. connect the dots nan. Buddy Love, Hopi sa. hende sa, dus ta ta mi ta tripping of Hopi hende tin hende sa no of hopi hende no sa, ya, e 50 50, 50 50. Nos parti otro kinda, I'm kinda fat, lost weight, you know, whatever. Mi ta kòrda e tata, e tata yen di tempu pasá, no? El a dal gym ku tur kos, mi ta kòrda. No, si, pero esei e ta, so nos a gewoon lanta di muzik. Mi tata ta e guy ku ta pone muzik den ful e bario, ke mende tin speakernan duro, boom, muzik tur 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 dia, tur weekend. Mi tata bai karnaval ku nan, drumi riba e trailer. Tijdens de carnaval ke men mi ta riba e carnaval ta going on ami ta Sea, drumi. bo tene den bo sowieso. Carnaval sa, si, letterlijk. E bo lo bisa mas hende conoce bo pa bo content of bo muziek bo ta kere? You know, mi no ta gaña bo, e muziek a habri un porta diferente, un el a duna mi wowonan diferente riba mi, mi no ta gaña bo sowieso cu carnaval, pero I don't know, both man, it's a, yeah, both, both, both. Bisa wak content pa shoot cu hopi hende, pa collab cu hopi hende, no? Rowie, Adi, Jay, Tarek bai collab cu ne tambe? No sé, ama traha cu Tarek ultimo pa Bera, bera, bera. 22, yes sir. Awel, si bo tin cu kies un hende pa create content cu ne mas long term, e favorite person cu bo ta enjoy pa traha content cu ne, ken e ta? Ken ta bo go to? No, Rowie, Rowie ta guy. Rowie? Rowie ta guy, G. Bo, mi ta vouch p'e tambe. Rowie, Rowie, Rowie ta guy, Rowie ta guy. Next bite. Esei ta habanero? Mm. Chile ainda? E saus ta, e ta e smaak ta kinda strong pero nada di pika aki den be. Really. Habanero. Ku bo ta thirsty of e ta mucho pika? Ami? No, ami thirsty, gewoon hopi set. Gotcha. Bo tin ku kidao ku e thirst, no? Un djis tambe mi ta actually mi ta dal e burger. Bo tin ku kidao ku e thirst, no? Bo sa dikon? Pasobra tin hopi traps. Tin bia bo ta haya bo mes den dje, no? Ta cuida Bon curpa. hermano. Ta purba cuida curpa. Kiko ta e wildest experience cu bo a tin trahando na Pofferdorie? Semper bo ta haya bartendersnan tin tin wild storiesnan di con cu nan topa. Algo asina ki pasa bo ever trahando na Pofferdorie? Semper G, semper hende ta semper hende ta kere like I got the coke. I do not. Bo ke men turista ku ta The sali coke fi. man, nan ta bigin nan for the drugs. Ami ta sell pancakes y un tiki suku blanco pero I don't got it man. I don't got it, I don't know who has it. Sorry bro, bo santo nan ta bin sali mane ansha no. Pero ku el ei Anto pasa mas bo basta bia bo. Como ke men, semper. Kio Anto sali fi semper gusto. semper ta gana en hankra no. Nan ta sudando I don't got it bro, I don't know, I can't help you. I can I can give you some pancakes though, you know. El a yega so ver ku ku nan a kuminsá grita bo insultá bo. No, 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 bo sa kon dje, mi ta kere mi tin gewoon e energia perfecto ku mi no sa ta pasa mi nunka. Mi bo sa mi ta ta traha security prome tambe. Unda? Komo mane events ke komo mane events ke komo mane security you know kada un ku sa ahi. Nunka, nunka, nunka mi haña mi den hende ku ta grita. Ami sa man, por ta mi ta tuma e job sali mane I'm there to, ami ta wak bo fruits man. Dus nunka bo no hende ku ta Nunka haba mai mi problema ku mester hende per se kone di man. Danki Dios, danki Dios, danki Dios. Pero si e problema bin, mi Bo ta mi ta di ma bo mi ta no leo leo ke ta sali ta bira reckless no. Ag meer ku reckless. Kurt, abo ta bebe hopi of no ora bo trip? Bebe hopi? Si, dus e ta pasa bo bo ta hende ku ta bira burachi hopi ora bo sali. Bo sa? E nan no sa e reckless e reckless the name. Esun ku a bòltra auto. No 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 di prome kaba ta di nan e ku a bin no. Ami ta un guy ku ta abusador, eigenlijk prome no, temponan ya. Mi ta guy ku ta bebe, pero mi ta guy ku ta bebe dje mane. Nos ta go hard, no. Ami ta mind the white dude of the group mane. Tur ku tin o nada, G. Go hard or go home, man. Pero ora bo bebe, tin hende ku ta bira. No, wara, wara. Ku ta brasa nan brother, tin hende ku ta rabia kua ta. No, mi ta kai ku ta rabia nunka, no. Nos ta ni brasa eigenlijk, pero mi ta stima nan si ta Bo ta get hype si, bo ta get hype. Mi ta get hype, so mi ta Parse un guy ku ta grita basta. Mi ta make sure tur hende ta hype. Anto ora mi yega e level ei, there's no stopping me, no. E ta, e ta, mi mes ta stop mi mes door di pass out. Anto mi pass out semper, Mauro, in the car. Mi sa mi wait. Ken ku e ta bai lastra mi bai auto nigga be serious be for real mane tin hopi ku bo por ta den bida Ora bo ta sinti bo ta den bo ta wise to bro the car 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 bo problema uniko bo uniko problema bo tin ta lanta mi ora bo ora mi yega kas esei ta un ora un ora i mei por ta mei ta dura pa lanta mi pero semper passing out in the car si mi ta bai saka nunka saka den auto knock on wood pero Pass out in the car. Sei ta mi sei ta mi tep tempo na yaji. Tur weekend e guy ami i wo pa. Pero mi ta guy ku ta bira fastioso. Bo sa tin e bro tin e brother ei ku ta bebe pero ta fastioso. Bo ai no mi sa ki ke. Ami por ta yama mi bek maña mes. Banchi! Ki bo ta hasi? Anto ami ta guy ta down pa tuko. Bo ta yama mi ei ban hasi ku una cosa positivo no. Ban hasi esaki awo awo. Ami ta guy ku ta yama. Mane bo tin ku bai hasi un errand awo mes. Yama Gmir, kijk e don, prop yama boom. Ami ta don, mi ta bai ku bo trot tur ku tin. Con Sin respect, pidi si nada, mi sin si un puntra brother nada. yama bo ki mi se move un cacho, bo ta bai yuda con. Si, tur ku tin, real, real. Op the next bite, bro. Yes sir. Ey, con aki ta bayendo basta bon so. A trobe. Sa aki ta smak manera e habanero un tiki. Pero ku djis E ta e ta mas pika ku habanero of miunko? Ni tin pika mes ku mi. Oké. Andin. Tapa preto ta di hot ones mes. Mi ta kere dor ke ta madam. Nan djis kere ta mane muhe ku ta buta set pero ente. A kere ta mane Cruella de Vil type thing. Pero no. No Aruba. Aruba ta lekker si ke hit mi ta haya asina si Mauro mi ta gaña bo me. Ami ta gana Aruba tur tur. Bai a zungi di Aruba Hitler si. Cual esaki ta? Esaki abo dal? Si ami di dal un djis. Unda unda ta? Cual di nan? No abo abo dine abo dine. Ami dine. Ma ma varia sousa. En bes di nos usa dies sousa nos ta gara 20 si ke ta varia. Sa mi tin un par heavy tambe pero esaki ta esun mas pika di Aruba Hit. Explosive. Bo por testa Anto despues kua show si bo ke. kua ta mas ah esei ta esun di mas pika dikon bo no pone pa mi? Nos ta varia no. Bo por No purba e pone bo digo despues. pone pa e guest no. Pregunta sinku. Ban bisa ku mañan bo bida ta reset. Bo tin un fresh start na bo edat djawo, dus no ku bo ta bolbe nase ni nada, na bo edat djawo. Bo no ta sinta content, bo no ta trando na poffertjes, bo no ta canta. Kiko bo lo hasi si bo tin cuminsa di nobo mañan? Cuminsa di nobo mañan? Bo Mas lo ta. purba test algo nobo cu bo no durf test nunca? Ablief? Bo lo test algo cu ban bisa na edad de awoki cu bo tin bo no Of durf course, di test of no? of course. Ki bo lo hasi? Mi ke test algo nobo, ma bai school bek, bai siña full un otro cos cu mi no sa di dje. Electrician of so. Ki kiko bo studia ora bo bai school? Mi a cuminsa studia economie, ma dal esey. No bai dje bon e keda bai skol gewoon djis pa chill pasobra mi ta tin auto ku ku hiba tur mi bronan skol atrobe ami ta gai hiba tur hende skol pasobra ami tin auto ku basta buska dos tres sinku hende den auto chikí di kuater porta su ta bai skol ami ta djis bai ora mi a fell out of love ku skol pasobra skol ta ta mi shit before. Ane skol ami ta tur tur ku skol si bo putra mi mama ta muy streng no ke men skol tin ke men wak bo bin kas ku ocho nuebe ke no tin nada di slack den skol ever pero despues mi a yega mane un tempo ku jefrounan a bisa mane kita e love di mi mane ami ta ta compare to my brother mane esei ta the thing mi mi ruman si bo konosé smart ass nigga smart as fuck. E ta bai bon na skol? Fuck that nigga is smart as fuck dje homber a bai Maria one year ke men bai eerste boom bai colegio bo sa hasi su cos den school ta kai coño awor ami ta bin es yin and yang no I'm a little kinda gangster a little bit you know mi ta hasi mi cos den school si rap tur cu tin pero den klas mi ta kinda disturb a little bit personality ta sali tiki mi ta pone tur hende hari mi ta disturb e otro muchanan ami ta klap mi bon puntonan si semper. Semper. Mi Pero ta ora pa drop out of a caba? Di? No, mi ta wak, mi ta papiando di trempan hoki, but. Ah, sa ki, ki bo ta papiando Mi hoki? ta papiando di bases, mi ta papiando di bases school, bro. Mi ta ta nigga, man. Mi ta ta e guy, mi ta ta tutor muchanan ku pa lesa di trempan. Di mane vierde mavo, vierde bases caba mi ta siña otro muchanan ku pa lesa. Esei ta ta mi shit. Bai mavo, asi mavo basta bon, mavo ta ta basta easy. Mi a keda sinti un biaha, pero. Riba chile ku e ta un breeze man. Basta breeze yega EPI. Eigenlijk na Mavo mi ta gaya mi ta papiando basta kaba. Pero na Mavo e koe mane mi a kuminsá pela lo lòf ku skol. So tur hende nan ta ta manera di komo ta mane bo ruman. So e guy ke bin un un aña prap nan wak nunka mas kolegio. Ami ta bin ami ta payaso mi ta hachi tur kos ta joke tur kos ta wega mi ta haya mi puntonan nèt nèt. Sa mi di ku hasi tur kos machi mi di ku djis bai over nada mes ta i nan mi mama kuminsá laga slèk ku skol no e ta ègt fò si mi haya bon punto o no ta manera adult bo ta riba bo mes fucking up. Kos di ku skol prrrt bai ekonomi den EPI mi no meke mi a yega te tweede mi a keda hode mi a keda keda bai skol sin hasi nada drop out despues mi a bai hospitality nan mi a keda ultimo den kaba tambe pero mi a bira big reckless the end mi ta kere un dia si mi ta bai e ta unfinished business tur dia mi ta lanta style mane mi tin ku bai kaba e koes e ta e ta un kos ku ta bother mi. Bo tin bo tin feeling ku un dia bo ta bai bek kabia no? E ta soon e ta un kos ku ta bother mi every day mi no ta gaña bo every day e ta e ta mi tin ku hasi algo ku e skol mi tin ku mi tin ku hasi algo ku skol mi mester tin mi diploma you know pa mi mes. Bo sa Tarek ku mi nos a graba episode one ta ta ami ami a sinta den stoel i pa mi test the bomb ku Teresou sinta mi. Anto Tarek ku mi a touch un topic ku e ku mi tambe yega manera e last point prome di kaba. Anto nos dos a kumsa gewoon mi ku abo bira big reckless, ami a kumsa ku self made asin ku Tarek a kumsa ku radio. Anto nos tur a laga e ultimo project on stand by tambe. Pero nos a challenge otro riba camera, pone un deadline ku nos dos tin ku tin ku kabele. Nos por ke bo ta join tambe, nos a challenge bo asi bo tambe ta kabe ku nos e ora. Ki bo di? Challenge accepted, yeah. Challenge accepted. Yeah, I gotta finish too, I gotta finish. Alright, Oh yeah. next bite bro. Awor bo ta prome preto. Atrobe tin tiki habanero den suck man. No ta pica at all, sorry man. Taki ta di ken? Di Aruba tambe? Yeah, hot ones. Oh. Hot ones. Ey, si bo yega ta bon mi bo no react mi sa. Mi soy bas. Tur hende, tur hende ta suffer un tiki. Bo sa kiko ko? Mi mama ta tin un guy no. Mi mama kita di Suriname. E guy kita ta un master chef bro. Oa. Rest in peace, paz descanse. E homber kita ta great. E homber kita traha pika ku kos from scratch ke men. The real pika ke men ta dale kone di chikito. Di chikito no, basta yong. I don't know what this is. No ta slap. Pero si si bo lanta ku tantu hende ta kushiná rònt di bo, komo nunka bo tèst bira un chef? Of bo no interesá den dje? I mean, mi ta básicamente un chef to. Mi ta traha poffertjes. Bera, bera. I, i den KFC kiko bo ta hasi? Bo ta Mi ta cashier de of so? Bo ta chef, tra- papa. Ah, ok, Den e never mind. kushina ei, the best chicken in the world. Bai puntra di mi. Ey, e drive-thru ei nunka ta ta pega, papa. Bai puntra di mi, ruman. Bo sa di mi, awa, ami ta un guy, ami ta un guy ku ta buska the best, ami ta, ami ta trahadó koño, ami ta guy ku ta traha koño, mi traha koño. Bo por bai puntra, puntra prome mala mi ta un guy. Traha koño, pero semper tambe mi ta buska, you know, the loopholes di e job, a mane Kentucky, ami ta ta, ami ta stima e trabou dje, mi ta ta bai nan tuma mi un ora i mei di break, esei no ta break, pero si tin galiña einan, ami por djis keda sinta chill, bo feel mi? Ke men esei ta full mi strategy, semper ta tin galiña, nunca ta falta nada, con e ta Skipa ke men, smak. bo ta traha lie, bo ta ta bulk up e chicken, anto No, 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 chicken. no, ke, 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 bulk up e chicken no, pasobra bo ta laga e zona manera mi ta duna e clientenan galiñanan cu ta stale. No, Bo sa no, con? mi bisa Serio, na. ta Ey, bera. bro, bo Mi tin tin djis e attention to co, detail, mi bo ta tin bon, djis bo e ta co, bon. bo bo firme, lo laga e zona straño, no? Mi ta sa cu mi ta, mi ta djis, mi sa e cona, mi sa con e cona ta traha, mi ta capta e cona lihe ke men, mi sa cuanto auto ta bin ki ora nan ta bin, ki ora mi por bai, you know. Por bai, you know, get the best of everything. Hell yeah, bai bai puntra ti, bai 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 puntra, bai puntra Chong. Chong, si o si. Agmir, si mañan bo lo por a commit un crime sin haya niun consecuencia, bo ta haya un free pass. Ki bo lo haci? Ki crime bo lo commit? Si mi por commit un crime, anto haya un free pass. Na mi di wak kina e ta tiki dificil pasobra mi tin ku schakel af crime ku mi commit kaba. Correcto. Mi no get caught. I never been in jail, never been locked up, you know. You know? Pero si mi por commit un crime anto, ay wak. Cuanto hende bisa nan kier kill somebody? Cuanto hende bisa esey Ah, caba? bo ta e prome hende cu ta e pregunta aki. Ah, ok. Ta kill somebody, baby, you know? Oh, sla, you know? No, I don't think so. But kill somebody, no. Let me watch it. Por ta like rob something, man. Hòrta un ko. Mi ta kere ser e go to, mi ta Hòrta mane un ko toch? Mane un, no un ko, sea like a antique or something, you know, un ko asina. Of un banco. Ah, e bo bisa un ko bo, no? Hòrta Kere bisa, kere bisa? loto. You know? E loto. E ta blo keda den. Hòrta, bo sa kon? Mari ta den un kaminda. E ta keda den, bo tin warda un kaminda, no? Nan tin warda, Tarek sa unda e ta. Awe ta kumsa bira interesante. Shete bai riba, mi ta, mi ta expect pa bo sinti algo. Ban pa e next one. Nada? Ons daar in niet smaak weer bon. Mama un I don't know. Hey wak, e next one ku bo tin? Anto ama pensa bo ta bai haya nan pika dus ma basha tiki pa bo, porque basha mas anto. Por. Por. Pues si e episode ki kaba sin reaction di bo brother. No mama e wees nou bitch. I mi amba tin ku bira asina no pasobra sa dikon e nan ta kere dor ku bo ta gei ku ta funny ku bo ku ta haci joke nan ta kere nan por bai push over di bo no no mester si no ti bia mi ta dis ignorant no mi ta act mano nigger sometimes. Abo ta haci koe hopi? Toch wel? Bo ta act ignorant gewoon keda chill. Uf, ami ta act ignorant everyday. You know why? Mi sa di, e ta dis sinti bon sa. Bo ta mas peaceful no? No, mi ta ki outlaw gewoon no. Bo no tin ku follow the rules all the time. Ami no ku ta guy ku ta follow all the rules chi. Real. Never. Mi ta follow some of them. Ey, bo kuminsa traha riba kantikanan pa next karnaval kaba? Ami no, pero nos tin legendario bek den wega. Nos tin legendario producer bek den wega local, locally. Shout out to Rocky Everon, you know. Ami ta den Tsunami no, si esun ku no sa, mi ta den like the best band on the island, Tsunami. Anto ya, e kona ta na kaminda, e kona ta na kaminda, mi ta kere atrobe nos a bari mòf, nos ta bari mòf e kompetensia nos a ta hasi no. Bo ta sinti ku kua bo sa improvise bon si ku muzik? Bo ta freestyle bon of bo mester train algu hopi? Atrobe, mi ta kere mi no por ni freestyle man. No? No, I don't think so. Dus on the on the spot, si nan abo free mic nan bisa bo, ey, bin ku. Bin basha un ko? Bin basha un rap? No. Ami No, un no, rapper, e, G. e, e, e no mester ta un rapper, pa bo kanta algo si sali di soca, No, pero on the sowieso, spot. sowieso. Bo Mi por? por, mi por improvise. Kaka, mi ta papia ku. Mi Sí? por improvise, sowieso. Improvise algo pa nos. No, G, ami ta kere mucho jukebox. Ami ke improvise ku wowo. Oh, G. No, G. Bo ke mi pone ku chicken wings ku kon di un soca style? Sí. No por, G. Dale. No, mami, ta debe. Wak, abo, abo tin influencia riba e kantikanan ku ku bo sta kanta e aña despues of ku ta bai soca of toch wel no? Ami tin un influencia, mi Nada. ta gaya alberado, man. Único ku mi ta hasi wak, mi ta skuch'é, wak si mi gust'é. Anto most of the time mi ta djis gust'é dji. Anto bo sa ki ta mi kon? Mi ta djis hasié di mi. Asa asa si no ta mi ritmo, e kantika ku mi a kanta e aña aki mes. Ta la kua atrobe? E ta yama Road. Ok. Mandet, mandet, mandet! E kantika no ta den mi range at all. Mane, eigenlijk mi no ta ni suppose di kant'é. Pero ami di bo sa kiko dji? Fuck it! Ami ta kohe e kantika ei, anto ami ta hasi koe di mi. Dicho hecho dji. Mi a kohe e kantika hasié di mi, el a hasi un ko. Si bo tin feedback awor, bo a bisa tin algu bo no gusta dje kantika, bo duna nan. Un comentario nan ta adjuste pa bo. Sí, pero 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 dikon dikon adjuste dikon no challenge bo mes dikon no dikon no accept the challenge dikon adjuste na unda bo ta sinti comfortabel anto esei ta mi di dos bia ta participa e ora mi ta djis kohe loke mi a hasi aña prome lo kohe loke mi a hasi aña aki weigh them weigh the options anto nan mi ta kies no of mi ta djis komo bai in the middle of mi ta bai ku esun ki of mi ta bai ku esun ki you know. Alki bo di si bo accept the challenge y canta un pida toge hoki. Di e kantika di aña aki? Sí, Of e kantika sun e promé? Ri- Of porque tur dos? Mi, mi ke test wak toch kon, kon bo freestyle ta, tira algo den ku kosta hot. Ho E pika dat bai den mi garganta ora mi ta papia. Pero mi ta kere mi pasa esei sua. Bo sa dikon? Pasobra e kantika ta bai asina aki. Just escape from the mental, check we credential, mad people take over the road. E ta moeilijk pa bai freestyle ku den dje. We don't take medication, it's a different generation, a different kind of vibration. I say we rocks, Mentally ill, I say we flags, mentally ill, cause when we touch on the road, his man is over. E mi ta kere mi por improvise. Ban sinti, ban sinti. Si e season ke bai bon, nos shoot un season dos. Nos ta dal un jingle ku bo di Costa Hot si pa season A mi dos. mi por bin ku jingle. Nos por hasi seis sowieso. Si, pero bon pa Pero bin ku ami jingle ke awor, pa, dus mi tin ami ku ke nan bo pa, par di dia pa bo bo sa ki pensa diko, riba ami dje. ke pa bo jingle ta un ko apart. Mi no mester ta ko ku ta, bo sa, ku ta gelink na. Mi kantika bieu. No, pa dale, No, no, mi Nos sta ta traha un nobo, jingle. no? Nos ta traha un jingle. Eh, yeah. Ey wak, mi ta gaya bo si wak. E kuma no ta dje pika, pero bo sa ke e pika ta hasi si. E ta laga bo bo nanishi kuminsa kore un tiki, bo ta kuminsa, mi boka ta yen yen awa, mi ta gaya bo mes mes. Pero ke Bo kuma no ta nanishi kuminsa pika kore? dje, Bo nanishi un kuminsa kore? tiki si, ha. Un tiki. Pero ke kora ki ta pika dje, legumai mi si. Ke esaki ta bo? The bomb. Kak ta suma add un tiki riba dje no. Smak hopi kaka bro, mi ta bisa bo. Mi ta kaña bo mes mes. Oh de. Un tiki ta horibel. Oh de, no tene ni koi dje. A donde ki hende ta kome pa pret? Ken ta kome koke ku mi na mi tira the bomb riba mi chicken? Bro, hopi sanka dje. Real. Ante ta ni pika, sa ta bo ta bira Bo mas ta koño ode. bro. E no ta pika. Mm-mm, e ta smak kaka, brother. Kansas City, I know y'all got better shit than this. Y'all gotta do better, you heard? Mm-mm. This shit is not the bomb. Not at all. E no ta kima? Mm-mm. It's the fuck. E kos e smak manera um um e kumsa kima asin. Ku ton smak den. Bo di lechi. Bo ke ice cream bro? Ton di laga pa kumsa hik. Mm-mm. Bo ke ice cream? Sep, ice cream. Bosnan ta bebe leche asina, fe karton? That's crazy. Pero ke abo ta hasi ku ento? No, ami ta, ami ta bebe leche di puiru. Si mi mester bebe leche. Dikon, bo no gusta di karton ho? Of course. Yeah, shout out pa Gino sowieso. Mi por kumsa kima ju. Let's go, Agmir. E son ta kima, pero e ta laga e bira kon, pero ta sma bon. Anterior e ta bira un kon, no bo feel me? Man, bo ke kima mi i no sma bon. Double homicide. Bo ta kanta ku tsunami awo, correct? Yes, Si sir. mañan tsunami no existi mas, kua grupo bo lo kanta p'e? I swear to God, ma kere bo ta bisa, Awor si tsunami pasa ta Aruba, bo ta kere bo lo survive? Ami sa, mi sa, somewhere nan bo kere bo ta bai. Esei ta pika ta traha den bo kabes. Mi ta kere tambe sa, crazy. Kua banda bo ta kere mi ta bai? Si. Mi ta kere mi ta bai un banda. Ma mi sa bo bai un banda tog. Kua banda bo lo bai? No sa krea un banda. Bo lo krea bo mes un banda y bes bai otro? Mi ta kere mi sa bai un banda ku ta existi kaba. Ok. Dus no tin niun otro ku lo trek bo. Moro, as much shit ku ami ta talk, right? As much kaka ku mi ta papia ku hendenan ki di otro banda, right? Bo ta kere anto e asepta mi di nan shit? Bo tur hende ku ta talk hopi shit bo ta? Ooh, fuck. Ok. E koi ta kima mas awo, Moro. Nan e pone bo talk shit. Kua ta un banda ku bo no lo join nunka? Na Aruba. Talk some Tur e shit. otronan. Bo tin ku nami un. Bo tin ku nami uno. Tur e otronan mi no lo join. E number un ku bo no lo join. E number un ku mi nunka no lo join. Si. Ban bisa, ey, bo tin tur kinan ku bo no lo join, right? Tur. Anto bo tin un kinan. Ku ta manera riba di tur. Si, esun ku just bo ègt no lo join. Manera data panic. Bo no lo join? No, eh, eh, mi no lo join pasobra no mi vibes. Dus bo no ta relate ku su music por ehempel. Pero e no ta un banda toch? E ta, e ta just Tin bia mi ta riba cero, pero, you know? That's wild bro. That's it. E ta picando basta, bo ta bisa dal hopi ice cream. Mas mi papia mas e ta pica, mi ta gaña hopi. Alright, next bite, den caba. Donde cu mi ta pica riel? Muy su mama. Esaki ta mas light cu the bomb, eigenlijk. Antes cu mi a pone the bomb nan, kera bo demi tripa. No. Kera get me. Asina e caha ta Kera get bin. me out the paint. Agmir, ba roleplay un tiki. Bo gusta roleplay? I'm too actor bro. Si? I don't gotta have it. Bo tin e den bo? Hell yeah. Pause. That was crazy. What do you mean by that? Alright, wak. Ban bisa. Mi ke bo acting skills ora aki. Ban bisa. Bo a wordo invita pa duna un TED Talk. Ok? Bo a wordo invita pa duna un TED Talk. Awor na kuminsamentu di di episode ki bo a bisa, ey, bo ta ke semper pa kere den bo mes. Toch? Ban hasi esei topiko. Nan ka bin invita bo pa duna un speech, un TED Talk. Anto bo tin ku bai duna un speech ora aki den kere den bo mes, self confidence. Esei ta bo topic. Mi kier bo handle hit un rato. Camera aki di audience mi ta duna bo 30 secondo. Purba yena 30 secondo. Pero bai motivational, touch e curason. Dale. Mi ruman, Dis wak bo mi den spiel. Para, wak bo mi den spiel directamente den bo mesun wowonan, anto djis bisa mi cu abo no ta that nigga. Nunca di bo bida bo no por splica mi coy. You know why? Cause you are that nigga. No tin nada miho cu bo, no tin nada cu por stop bo, solamente abo, niun hende mas. Nada kico nan bisa, nada ki nan haci, nada no ta stop e tren. Unico hende cu por stop e tren ta bo. I don't gotta have it. Ey, basta bo, no? Basta bo, no? Oh, te pa freestyle ko full paso mi sa kiko ita. Sera, mi ta bisa mi me koi sempre si. Respet, respet. I'm that nigga, you heard? On God. Prome, bo sa di kon yo no por bisa mi nada, bro. Prome ku mi sali for mi kas, right? Ami tin tur e diasnan kaba kontra mi mes. Mi tin tur e affirmationsnan pa pa mi mes kaba. So ora mi sali for mi kas, right? Ta sali asina aki. Asina ki mi ta sali pa. Chest up, chin up semper dje. Smile riba mi cara semper. Semper. Hasta si mi sali fi cas sin coriente sin awa. On God. On God. On God in heaven. Respect man, e speech a dal, e speech a dal. On God. Awor p'e ultimo mi ke mustra bo un Eh, TikTok. esei no ta ni pica mes. Fuck the bomb. Mes. Bisam si bay ki TikTok aki. Of e style aki. Pues na sunan ku nan ta pone hende dal un interpretive dance bay ki aki. No. What? Interpretive dance sai sai ta kiko sai mane ballet? Basicamente? Sí, un style así. Alright. Nos ta bay den direccion ahí p'e ultimo. Okay. Ready? Yes sir. Ode, dime dal. No way bro, no ta sinti nada oki. De bom ta pio. Mhm. Esei pasó ta sman di kaha di. Sea, ah no, boso aki ta koji, ma tira un tiki extra mi ta kere, sea maneho de kon di, ma tira un tiki fresh. Pero esaki, I don't know, the last step experience, nigga. That man is here, not play. Yo, e video ku bo a mustra bo, di un interpretive dance, Kiko ke mena ta un baile ku ku dancers nan ta hasi ku bo ta konta un storia huntu ku e baile ok. Awor ke pa sera e episode pa bite number dies bo ta esun ku mas a wanta e hot sauce nan p'esei mi tene abo un challenge ku ta un tiki mas ku un pregunta. Mi gana bo binti sekondo mi ta pone soundtrack bo ta purba konta e storia di Big Reckless su bida den un interpretive dance ora aki. Mi ta adjust e camera pa bo si bo kier bo ta hala stoel. Konta bo storia den binti sekondo ku interpretive dance. Ke bo di? Hey, no tin un challenge den mundu kiko ami no lo hasi. Ey, con e pica ta dal bo dos minuut despues, wa? Tonte. Dus el a dal, last dap a dal. Dam tonte duro, sa. Net kinan. Oye su mama. Ento, sin touch e leche, bo no tin mester di su mes. E Sí, script ma ta bai yuda, bebe toch? E ta koi, yuda. ma era saca, mi ta kaya hopi, ba riba tal Mozo pa bebe tonte ki whole milk. Oh, da. Ja, mir, mi tin ku bisa bo, tin hende di tur e guests ku nos ta tin deo ku mihor handle tur e spice man. Mayoria hende a crack, nos ta tin Miguel ta pasa un napkin na su lenga, nos ta tin Bob van den Haag, wowo ta basha awa, Shark ta grita ta tembla, bo esun ku mas a handle te hoki. Ey. So proud of myself man. So proud of myself. Ey no Jimmy ta gana tonto basta pica si pero wak mi ta gai coño no si wega mi gai coño mi ta ta big reckless ta un di un despues di mi ta mi me no no wega ta di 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 mi ta keda den e coño no. Mi ta feel pero prome ku nos dal e sign off toch bo por dal un closing message si bo ke ki bo ke bisa straight den kem. Mi ta bai dal mi intro di semper mi ke mi outro di semper sorry. Dale mic un tiki mas cerca. Thank you to everybody that was tuning in for the last segment di Costa Hot. No hasi nada ku ami lo lo hasi. Don't drink and drive, don't text and drive, okay? Ultimamente, never forget to keep me in your prayers. Because Lord knows I need to be there. And always remember, never forget, shout out to Joe Budden. The baddies are insecure. The stagnant women want to travel. And the closed-minded women want you to teach them things. Aruba, Cos Ta Hot, mi nomber ta Big Reckless, and I love you. Yes, sir.